Grammaticae Latinae institutiones carminibus concinatae. De tempore. Tempus quando solet casu consistere sexto. Nemo mortalium omnibus fori sapit. Prima luce postridie constituunt proficisci. Quam diam ad quartos aliquanda sumere sextos. Nemo est tamsen ex qui se annu non putet vivere. Pericles quadraginta annos praefuit Athenis. Tempus aliquando variatur per praepositiones, in diem, in horas, in posterum, ad multam noctem, iam multos annos est, supple ante multos.